PLP konsidera governu politiza promosaun tranzitária ba membru PNTL. Maibé, tuir governu, promosaun ida-ne'e atu rezolve problema balun iha PNTL. Iha aniversáriu PNTL ba dala 25 ne'ebé hala'o iha semana kotuk, membru PNTL 2000 liu hetan promosaun diviza husi governu, nu'udar valorizasaun servisu ne'ebé membru PNTL sira-ne'e hala'o ona ba povu no nasaun, inklui antiguidade ho esperiénsia partisipa iha luta ba independénsia ho lealdade instituisionál. Maibé iha plenária tersa ne'e, deputada Maria Angelina Sarmento, husi bankada PLP hateten, promosaun diviza ba membru PNTL ne'e nakonu ho politizasaun, tanba hili husi asesór sira iha Ministériu Interiór, no mós la tuir eskala ne'ebé iha. Promosaun ida-ne'e barak mak hetan politizasaun, tanba desizaun la'ós foti husi komandu, maibé foti husi asesór sira ne'ebé hala'o knaar iha Ministériu Interiór. Promosaun tranzitória mós la tuir eskada. Balu haksoit eskada ida, balu fali haksoit eskada tolu to'o haat kedas. Hanesan sira ne'ebé inspetór asistente, haksoit liu ba asistente xefe. Balu fali haksoit liu kedan ba superintendente asistente ka majór. Nune'e sei kria konfuzaun ba PNTL i ierarkia sei lakon. Autoridade komandu lakon, no sei implika mós lakon obediénsia iha instituisaun PNTL. Aleinde ne'e, halo estrutura nivel topu bubu tiha iha klaran. PNTL nia osan, salárius i vensimentus sei sa'e boot loos, kompara ho instituisaun Estadu hotu. Piór liután, promosaun ida-ne'e haree liu ba kór partidária, ka ema ne'ebé mak sira koñese. Promosaun ne'e sé mak hetan barak liu mak ema hirak ne'ebé hala'o knaar nu'udar seguransa pesoál ba membru governu sira agora daudaun. Portavós governu Adérito Hugo rejeita deklarasaun ne'e, konsidera intervensaun deputada Maria Angelina Sarmento nian ne'e la valoriza membru PNTL ne'ebé kontribui ona ba Estadu durante ne'e hodi garante orden públiku iha rai-laran. Primeira vez promosaun ba PNTL ho rejime tranzitóriu ida para atu akaba tiha ho prosesu promosaun ba diviza ne'ebé ke la organizadu. La iha sistema ida estabelese dezde tinan barak nia laran ezisténsia PNTL nian i governu ida-ne'e uza tinan ida resin para prepara pakote reforma iha PNTL nian i ezekuta iha kuandu sira semana kotuk selebra 25 anos. I ohin deputadu sira dehan katak ne'e partidarizasaun, politizasaun, favoritizmu. Meu Deus. Ne'e ita demais ona. Ke ita la valoriza família sira rihun ba rihun hosi polísia sira-ne'e, ne'ebé ke kontente la halimar ba sira-nia feen, ba sira-nia la'en, ba sira-nia oan, sira-nia maun-alin ne'ebé dedika hanesan, dedika an hanesan polísia tinan barak nia laran, nunka iha promosaun. Promosaun ida regulár. Ita akaba tiha ho promosaun ida. Rejime tranzitóriu ne'e promosaun ida estandariza hotu tiha, para sira tenke tama ba tuirmai ne'e promosaun ida tuir ona siklus normál komandu halo. Tenke akaba tiha ho ida dezorganizasaun demasiadu iha tinan 25 anos ba kotuk. Hugo mós afirma governu aprova rejime tranzitóriu hodi fó promosaun diviza ba membru PNTL sira atu estandariza estatutu membru sira, nune'e labele fó espasu ba polítiku sira atu politiza promosaun no rekrutamentu polísia iha futuru. 2023, kuandu oitavu governu hotu ona mandatu, iha hela tranzisaun ba nonu governu, falta de'it semana rua, komandu ho Ministériu Interiór iha tempu ne'ebá, oitavu governu nian, obriga, reforma obrigatóriu ba 158 efetivu polísia. Sira-ne'e nia diviza ne'e mesak boboot, eh? Para bele hatete tansá mak ida-ne'ebá akontese. Ita hakarak nafatin status quo ida be dezorganizadu ne'e para ita halo aproveitamentu politizasaun. Ne'e falta de'it semana ida mandatu governu, oitavu governu atu hotu ona para atu nonu governu atu hein de'it atu pose, ita sei obriga, ne'e. Reforma obrigatóriu. Ne'e diviza mesak boboot, efetivu polísia. Ita hakarak ida-ne'e mak di'ak, husik hela hanesan ne'e para ita bele halo politizasaun, partidarizasaun ba futuru, lae. Agora ho rejime tranzitóriu ida para estandariza hotu ona, la iha tan espasu ba kualkér politizasaun ba promosaun rekrutamentu polísia sira. Membru PNTL 2000 resin ne'ebé mak hetan promosaun diviza foin lalais ne'e, 120 promovidu ba superintendente asistente, 211 ba postu inspetór xefe, 228 ba postu inspetór, 793 ba postu superintendente asistente, 817 ba postu sarjentu xefe, no 569 postu primeiru sarjentu. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.